Yacaqu o Basilisa Sereana, au marama ni Macuata, au vakawati sara i na koro vakaturaga i Vua ki na Tiasawa. Au mai donia dua na vuli na siga nikua na koro mai Nacula. Me baleta ga na vuli ni so na leqa tu ko so dau yaco tu na noda vanua. Au marau sara vakalevu na siga nikua ni levu na vuli au sa lakova oti. E vakamacalataki tu ga so na iyaya ni e dau vakayagataki na leqa tubukoso, vaka na retio, na cina, na sici. E sega ni tiko vei keitou na iyaya kece qo. Sa qai vakavinavinaka vei iratou na WWF ni o ratou sa vakarautaka sara ga mai na vuli qo na iyaya ni me na vakayacori, me na mai vakayagataki na leqa tubukoso. Kei na mani yaco dua na cagilaba i vata ni vanua ni cagilaba qo na Tiasawa. Keimami gadreva sara tu vakalevu so na mataqali iyaya vaqo. Keimami kalougata na siga nikua ni sa mai vakarautaki mai vei keimami na iyaya keimami dau gadreva tu me vakayagataki na gauna ni cagilaba kei na leqa tubukoso dau yaco. Keimami dau lai dau soli vakamacala vei ira na marama baleta na neimami dau dro ena idrodro me keimami vakarautaki keimami vinaka. Marau sara vakalevu nikua ni ratou vakarautaka tale ga mai na WAFA na so na iyaya me taqomaki keimami na marama me vaka na Stayfree se na pad.